ilaha illallah. Anak den. Anak den. Laki urang ko mah. Oi, Dit. Kama, Bang? Nampak den si gagah ko, Dang. Aden pi baralek, ah. Baralek urang ka baralek urang, anu nan abang belo ko. Ang aden jo ang tanyo, aden jo ang tanyo, aden sabananyo ninyo lo dang ko mah. Pi baa lai keadaan takah ko ah. Ka baiyo kama, ka baiyo. Mamak mah nan nampak je dah. Ha, tu lah. Iduik tu bacaro dah, Bang. Banyak caro e. Baiyo jo mamak, modeko, modeko, modeko. Ha, baiyo kok jo urang nan alah-alah. Ha, ko indak ni kalamak dek bang je tu yo nyo. Bacewek luruih je nyo, ndak ado ge mengengong caliak urang ge doh. Sapo ge lah urang tu dek a nyo. Aden dang ah, ko den carito nang kang payah mah. Aden lai nyo tampek baiyo dang. Tapi ndak tahu den kama ka baiyo lah. Lai tahu ang di ma tampek baiyo? Ah, ado tu mah, urang pandai. Sia tu? Ah, pandai mangecek ciek, pandai bacarito ciek, ah, pandai sado-sado lah ciek. Ah, ado lah urang tu. Banyak nah ilmu tu, pandai sado je. Banyak. Ah, ni basobok bang jo eh. Ah, sia-sia, di ma umah eh? Ado umah sinan bah. Ah, awak cari lah. Awak cari eh? Ah. Jadi yo. Ah, ka situ lah. Aden kalau ka mangkin tu. Ya, aden kalau ka bini ko muhai den eh. Bilo lo den lai, urang ka urang. Capek lah, ha. Jadi, saba lo. Bang lelok deh. Mangecek jo eh. Weh, urang eh agak lain. Salah kecek lah disunek eh. Nadi bang bini ko dah. Disunek eh? Yo, disunek eh kalau salah kecek deh. Aden lah basunek. Yo, disunek eh sakali lai. Abih nyo. Ah, tu, jadi lah bini dia dah. Tu mangko lelok ngecek jo deh. Sabananyo ko? Sabananyo. Ah, awak ngecek lo deh. Aden kalau modeko ko payah den deh ko. Ah, jadi jo kecek dulu lo. Anak urang si birang tulak, ah. Iko mane mah? Apo mane? Sehat mane? Sehat. Cium tangan lo. Cium tangan, Dek? Yo, cium tangan lo. Ah, sia ko? Pak. Kawan, kawan mane? Oh, iyo gagah kawan. Iko kaba mane, ha? Ah. Weh, ndak babini. Oh. Tapi ndak pandai jo caro tu mane. Ai, ai, ai. Arah ko? Indak tantu jo caro. Ai. Kampuah dia dang ko. Indak ka babini ang sampai tuo ko doh. Kau takah tu sako. Sampai tuo balo ko. Itu mako den ajan. Ah, nyo modeko mah. Kito ko, kalau di dunia ko, nyo bacaro-caro ko. Karano kalau di Minang ko, nan ka manarimo kampia siriah tu mamak. Ah, iyo indak tu ndak ado di ayah doh. Ah, tu baa caro itu jo? Awak mamak lai ado. Cuman caronyo ndak pandai awak doh. Awak tahu dah jo. Awak biso di rantau. Awak biso di ka Jakarta. Ndak tantu awak caro kampuang, baa caro itu? Ah, ndak takah tu doh. Ah, duduak nah lah kito tu. Iko agak panjang carito tu. Jadi agiah kunci-kunci tu. Sia namo tadi? Awak namo Topik. Ah, tu. Yo. Wih, namo lai gagah. Ai, ko yo lah kacau. Ah, duduak, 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 duduak. Iyolah. Sabananyo. Eh, ya, ya, bakicuah baa lo lah namo eh. Ah, duduak, duduak, duduak. Ah, ya, tampek duduak di ma. Itu mako lambek juo ang babini. Eh, ya, ya, cayia den di ang kalau takah ko. Duduak lo, duduak lo. Aden kalau nan bujang nan takah-takah ko. Ko lu ndak ado kuman eh ko? Astagfirullahalazim, di ma di ang ko? Kecek di ka Jakarta ko, indak mah. Di kampuang ko tendawan nan adonyo. Ndak ado nan lain-lain ang ko doh. Nyo modeko mah. Ah, bacaro, bacaro tu jo. Kalau awak pulang di ka Jakarta ko, tibo di kampuang tu, ko ado pitih 3.000, 5.000, 10.000, pitih ketek-ketek tu ang tukan. Jadian kepeang satuih, kalau ndak 50. Pai ka lapau ang, nampak mamak ang tu dek ang nah, sinan nah. Ah, weh, biaso minum teh manih, ah, mintak teh talua langsuang. Oh, kok basiang kai? Kok mamenggi? Oh, menggi. Ah, uang lapau. Ah, teh talua untuak menggi, ciek. Biaso kok eh, misalnyo kok eh, daun nipah. Ah, balian agak maha eh. Oh, takah tu lo caro itu. Iyo, dibalian. Ah, tu ka mambayia. Ang caliak kepeang satuih tu. Ka uang lapau. Ah. Uang lapau, bayia ko, ko menggi ah, balanjo menggi ah. Tah tu. Tu ka pulang, ka pai ang sinan. Ah, caliak kepeang ko agak satuih. Ah, nan mamak ko langsuang bacarito je dang tu nyo lai. Dikambang aja carito ko di lapau. Wah, den kamanakan den lah santiang. Lah santiang ni nah lah bakepeang lai. Aden kalau takah ko, lah baa timo kampia. Ah, tadanga dek kawan-kawan e, dicarian e dang tu. Tu ayam-ayaman namo e. Ayam ko untuak diadu nah. Yo, ang kan diadu urang, awak mah supayo baranak pinak, ang tu kan dia samo jo ayam tu nya. Awak ka babini ndak ka diadu-adu, kecek Ajo ayam awak ka diadu-adu. Baayam-ayaman itu mah kue kalau di Minang ko ado istilah-istilah baayam-ayaman. Oh. Iyo. Berarti ko ndak ayam asli dah dulu. Ndak ayam asli doh, waang ko ah. Dikecek nai beko di lapau beko tu ah, kecek mamak. Wah, den kamanakan den lah santiang ni. Weh lah pulang ka Jakarta dang ko, kecek kan. Ha, pulang kepeang, kepeang merah nya. Ha, takah tu walaupun kepeang piti-piti 10 ribu urang kumpua-kumpuan sinan. Ha, takah tu caro e. Ah, nama takana di angko bidan, ha, kok perawat, ha, kok guru. Tapi kecek den dang takah ko ah. Kalau ekonomi agak kurang-kurang, cari urang rumah tu yang partamo bana, weh, kok guru. Ya. Wah, ndak bidan. Ah, nan pantiang bana, kalau indak ado ka sadolah dong, cari rumah nan di tapi labuah. Baa lo tu, Jo? Ah, itu mah kue. Urang Minang ko ndak ka ilang aka doh dia. Alah, weh, indak ado, indak bidan doh. Ya. Tamek SMA lo nya. Indak lo guru doh. Ya. Ha? Umah tapi labuah ne. Saindak-indak e, kalau umah tapi labuah tu, aka dipapanjang dia, dibukak ka dek kenek, manggaleh es waang sinan, manggaleh anu, kalau ndak umah dakek rumah sekolah. Atau masuak aja urang tu. Iko lai nan sabana kini weh. Ko gagu je ang caliak eh. Oi. Hah? Ang lai nan sabana ang tunjuakan kalian. Sabana ko mah, ko nan sabana-bana tu. Ba panjang nan tunjuakan. Nah, ado nan bisa langsuang babini je dah. Nan instan eh. Ya. Bacaro instan eh. Bacaro eh. Kepeng-kepeng lo nyo ni jaleh lo. Pakai kepeng-kepeng lo. Dibali kopi manih ko dibali lo kok eh. Tu baru tunjuakan caro bini tu. Tunjuakan caro bini nan instan eh. Eh, pitih ka kalua lo liak. Cap pitih, cap pitih. Tu aja leh. Panek awak di kampuang ko. Memang harus mode tu nek di kampuang ko. Awak di kampuang ko harus panyakan eh. Tu dibalian lah iye ko. Eh? Iyo, harus. Apa kecek den? Ndak ado doh, Jo. Awak mananyo ka kawan wak nyo. Waang jaleh kamai waang mintak aka tadi. Den tunjuakan aka lain lo diang. Ndak ado apa. Bamodal ge waang indak kamai doh. Kopi ndak ado ang bawa doh. Okok ndak ado ang bawa doh. Den tunjuakan aden lo apa kecek. Ndak ado apa kecek. Awak mananyo caro eh. Patuiklah takah ko nyo. Indak, awak mananyo caro eh, baa caro eh. Eh, cayia den kalau takah ko mah. Ini, jan pegang, jan. Biar baliak, bawa baliak kopi tu, jan pegang. Bawa baliak kopi. Ah, tu ah. Ba alamaik. Bawa baliak kopi tu deh. Kepeang je dah. Ayo. Kepeang lo liak. Kopi cek, kepeang lo liak. Agiah je lah. Eh, ya, cayia, wah, indak mangarati, wah, kopi ka bagana lah nyo. Wah, ang ndak ka babini, cari tuang banyak. Ai, kepeang nak Kalua aja lah kepeang, aja lah. Kalau nan ndak nan instan, gampang. Ni ado kepeang. Salasai mah. Iko kini ko awak di rantau atau di kampuang ko, gaso-gaso di rantau, cah kepeang, cah kepeang, eh. Hei, alah zaman kini dang ko. Ndak mangarati bang ko tu, ya. Kalau ado kepeang, ah, salasai urusan ko. Oh, takah tu lah. Tu mako mamak ang ndak jo manimo-nimo ang ko. Tak ado ang balanjo-balanjo ang, ah, kan timo ni. Tali bakepeang dah indak, antah ka iduik anak urang dah indak diang. Takah-takah ko diang. Ah, di lah mode tu. Kepeang jo, kepeang jo. Payah awak di kampuang. Ko kepeang ah. Ambiak lah ado jo sadoe ko ah. Ai, kalau takah ko kan duduak masalah namonyo. Ah, tu bacaro. Masalah namonyo. Ah, bacaro babini ko. Awak ko lah kalua kepeang. Eh, sia namo mamak? Nama nan katuju dia? Lai ado nan katuju dah. Nama? Ado urang anu tu, tapi weh ndak bidan doh. Ah? Indak lo guru doh. Mah, eh? Masuak dalam lah. La ilaha illallah. Tapi eh, Cok. Weh, bodi. Eh. Eh, hei, ya, lai kalau itu ang pikian, ah, tanah lai lah weh. Tanah lah weh. Ah, baladang masuak jo tu. Oh, baladang. Baladang. Tapi cak jo tadi tigo nyo. Inyo kan kalau ndak bisa takah ko, takah ko bisa lo dang ko mah. Oh, iyo, eh. Iyalah. Kok tanah e laweh jo. Pusako ayah e laweh. Umah di ma? Umah e, awak namo kampuang e lupo wak. Tapi awak tahu jalan e. Ah, dakek ma tu? Ado mah, a namo e? Kalau Ajo dari Pasia, Ya. ado beko setelah tugu simpang, ah, cok, simpang Muaro Palam. Ah, cok tu ado lapangan bola di dalam pisang tu mah. Ado gateh cek lai. Ado surau. Ah, masuak ka balakang surau tu. Taruih ka ujuang. Ah, di ujuang mah. Sia namo e? Namo e Ila. Alah, ilah, ilah, lah. Anak den. Anak den tu, ah.